Sekretáriu Estadu Igualdade lamenta ho atitude inan-aman balun ne'ebé abandona oan. Sekretária Estadu Igualdade Elvina Souza Carvalho triste no lamenta tebes ho atitude inan balu ne'ebé mak husik hela oan na'in-haat ho idade ki'ik la'o hanesan oan-kiak no família la iha. Elvina hato'o lamentasaun ne'e iha Caicoli sesta ne'e relasiona ho vídeo labarik na'in-haat ho idade minoridade la'o loron to'o kalan la hatene atu para iha ne'ebé tanba inan husik hela. Ba situasaun ida ne'ebé mak akontese, triste tanba iha tempu hanesan agora mós inan-aman sira nafatin ho konsentimentu, ho sadar, abandona sira-nia oan, abandona responsabilidade sira-nian, maibé atu hatete, Estadu iha nia mekanizmu rasik atu haree ba iha asuntu sira abandonu labarik. Ita iha INDICA, ita iha Ministériu Solidariedade Sosiál, i ita mós iha autoridade lokál. Ita iha prezidente Kámara Munisipál sira, ita iha prezidente munisípiu sira. Ne'ebé sira iha papél importante atu bele, tanba sira mak besik liu povu. Iha fatin hanesan, Prezidente Rede Feto, Zélia Fernandes hateten, hanesan lideransa ba organizasaun feto, preokupa tebes ho situasaun ne'ebé labarik na'in-haat ne'e hasoru, tanba aman mate no inan husik hela mai Dili hodi buka servisu, tanba problema ekonomia uma laran. Asaun husi oan sira hatete de'it katak nia inan husik hela sira, nia aman depois fila ba mundu seluk. Ita-nia hanoin ba oin, mak saida mak ita halo, bazeia ba rekomendasaun Plataforma de Asaun Feto ninian, bainhira iha situasaun sira hanesan ne'e, ita presiza fó protesaun ba labarik sira. Entaun, lei protesaun labarik, ita tenke servisu konjunta, oinsá mak tau matan ba alin oan sira-ne'e. Por ezemplu, sira sei iha direitu ba iha asesu ba edukasaun. Entaun, oinsá mak entidade hotu-hotu atu bele lolo liman ba malu hodi fó apoiu ba sira. Tuir planu tempu badak sei hala'o atividade sensibilizasaun ba lideransa komunitária sira kona-ba oinsá fó protesaun ba labarik sira no seluk tan, nune'e bele minimiza númeru abandona labarik no prevene violénsia hasoru feto no labarik feto. Ajina Lola, David Gonçalves, GMN.